Bismillah, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya di channelnya Baju Yuli Syar'i Sejak Dini. Untuk bunda-bunda yang sedang mencari baju gamis anak atau baju koko anak atau hijab untuk bundanya, bunda bisa langsung aja cek websitenya kita bajuyuli.com. Nah, di sini saya mau review obat Hupagrip BP. Jadi BP itu singkatan dari batuk pilek. Hupagrip batuk pilek ini merupakan obat untuk meringankan gejala flu seperti hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai batuk kering pada anak. Nah, untuk usia 2 tahun sampai 12 tahun ya. Jadi obat ini tuh untuk usia 2 tahun sampai 12 tahun. Untuk anak di bawah 2 tahun itu harus memakai resep dokter. Tetapi untuk anak 2 sampai 6 tahun itu cukup sehari itu 3 kali setengah sendok teh. Untuk anak 6 sampai 12 tahun itu sehari 3 kali 1 sendok teh. Tapi untuk anak 12 tahun ke atas cukup sehari 3 kali 2 sendok teh. Obat ini tuh diminum sesudah makan ya bunda. Jadi pastikan kalau anak bunda lagi batuk pilek terus mau minum obat ini, pastikan anak bunda itu harus makan terlebih dahulu. Lalu cara menyimpan obat ini tuh, simpan obatnya di tempat sejuk dan kering. Lalu harus terhindar dari sinar paparan matahari langsung gitu ya. Terus jika anak bunda mempunyai masalah gangguan jantung atau diabetes mellitus direkomendasikan jangan meminum obat ini ya bunda. Obat ini juga terjual bebas dan gampang dicari di apotek mana saja dengan harga 21.000 sampai dengan Rp36.000 saja. Oke, itu aja ya infonya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.